Wih, wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali kumpulan benda-benda kotor dan berlumpur. Wehehe, keren sekali. Wah, kita lihat dulu teman-teman. Wadidaw, berlumpur sekali. Wah, lumpurnya sangat tebal teman-teman. Wah, ayo saatnya kita kumpulkan ke dalam keranjang. Dan kita akan membersihkannya. Wah, supaya tahu ada benda-benda apa saja di sini. Wis, langsung saja teman-teman, kita kumpulkan dari yang mulai dari yang sini. Wah, lihat, berlumpur sekali. Wehehe, ini kendaraan apa teman-teman? Beroda 2. Wah, mantap sekali. Widih. Wah, lihat kendaraannya sangat keren-keren semua. Wah, widih, ada mainan karakter. Wih, kita kumpulkan juga teman-teman. Nah, yang ini apa ini? Wah, widih, ada yang besar sekali. Wah, kita kumpulkan. Nah, kita lanjut. Wih, wadidaw, keren sekali. Widih. Wah, kita ambil semuanya teman-teman. Wow, sudah terkumpul. Saatnya kita membersihkannya. Let's go. Wih, wadidaw, lihat teman-teman. Wah, lihat sudah ada air bersih. Wih, jernih sekali. Ayo teman-teman, kita bersihkan kendaraan berlumpur. Wah, lihat. Yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan. Wow, lihat sudah bersih sekali. Ada Bego Excavator. Wehehe, keren sekali teman-teman. Wah, kita lanjut. Widih. Nah, yang ini apa teman-teman? Wah. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ada tank baja. Wah, so amazing. Wih, keren sekali. Nah, lihat teman-teman. Ini yang selanjutnya. Kira-kira apa ya? Wow. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil ambulan. Wih, mantap. Berwarna putih. Wis, kita lanjut. Nah, ini kira-kira apa lagi teman-teman? Wah, kita bersihkan. Widih, bersih sekali. Ada bus pariwisata. Wow, keren sekali. Widih. Nah, lihat teman-teman. Kita bersihkan. Wehehe, ada palutor. Wow, mantap sekali. Widih, ayo teman-teman, kita lanjut bersihkan. Nah, yang ini kira-kira apa lagi? Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk sampah. Wih, keren sekali. Nah, lihat teman-teman, ada mainan karakter. Wih, karakter apa ya? Wadidaw, berwarna merah, bersih sekali. Ada Iron Man. Widih, mantap. Nah, kita lanjut. Widih, beroda 2. Apa ya? Wow, lihat teman-teman, ada motor cross. Wih, mantap. Kita lanjut bersihkan. Wadidaw, ini apa ya?
Wis, lihat teman-teman, bersih sekali, berwarna merah. Ada traktor. Widih, kita lanjut bersihkan teman-teman. Wah, lihat, ini kira-kira apa ya? Wah, wehehe, lihat teman-teman, bersih sekali. Ada kereta api. Wow, so amazing and so beautiful. Wah, kita lanjut bersihkan. Wadidaw, ada supercar. Wis, keren sekali teman-teman. Wadidaw, kita ambil yang besar. Wehehe, kira-kira apa ya? Wah, mantap sekali teman-teman. Widih, apa ini? Wah, wadidaw, wadidaw. Lihat, di sini ada mobil truk. Wow, so amazing. Widih, keren sekali teman-teman. Wah, kita ambil yang ini. Wah, kira-kira apa teman-teman? Dan sudah bersih. Wah, ada mobil polisi. Wadidaw, wadidaw, so amazing. Wehehe, ayo kita bersihkan lagi. Wow, berwarna merah. Ada mobil balap. Wow, mantap, mantap. Wih, lanjut bersihkan. Wehehe, ada truk roket. Wow, so amazing. Nah, lanjut lagi teman-teman. Wih, di apa ini? Wow, berwarna kuning. Ada school bus. Wehehe, keren-keren. Nah, wih, ada truk pemadam kebakaran. Wow, asik banget. Wih, yang ini terakhir teman-teman. Dan sudah bersih. Ada truk molen. Wow, so amazing. Widih, lihat teman-teman, semua benda berlumpurnya sudah bersih. Terima kasih, kita lanjut ke video selanjutnya. Bye-bye.